A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'yietv mingh taux da'juov yiemc. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'yietv mingh taux da'juov yiemc. Ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh aengx tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou oc. Korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, haih porv mengh duqv nqaengc, porv mengh duqv mengh, yaac bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv, bun yie haih maaih waac porv mengh taux Ziouv Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv tengx yietc zungv dongh muangx nyei fih hnangv haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, yaac tengx yie mbuo juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim, weic zuqc Ziouv nyei waac se benx yungz maengc nyei waac, bun yie mbuo maaih maengc caux Ziouv ziangh jienv taux yietc liuz. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi mbuo jiez gorn tov Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, yiem Tin Deic Douh caux jienv hoqc hiuv ziex buonv nyei daaih taux setv mueiz nqa'haav laai naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Dongh mbuo bieqc hnyouv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se benx nqa'haav laai wuov buonv 66 wuov buonv Ging-Sou. Se gorngv mbuo oix mengh baeqc naaiv buonv Laauc Yaangh Sou camv faaux nor, oix zuqc nzuonx mingh muangx taux Tin Deic Douh nyei Ging-Sou aengx caux ziex buonv yiem loz-ngaengc waac, liuz mbuo cingx daaih haih mengh baeqc taux naaiv douc Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh se benx Ziouv laauc yaangh bun Yo^han fiev daaih nyei sou, yaac benx lengc jeiv dongh oix za'gengh cuotv daaih doix jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Maaih ziex nyungc dongh oix jaa-ndaangc cuotv ndaangc. Ziouv donv laauc yaangh bun mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Weic naaiv mbuo oix jiez gorn yiem 20 zaang. 20 zaang benx longc jienv haic nyei yietc zaang. 20 zaang nyei hoc-dauh se gorngv taux mienv nyei hungh zuqc wuonx 1000 hnyangx. Mienv nyei hungh zuqc wuonx 1000 hnyangx. Yiem 20 zaang gorngv taux yiem 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev, se gorngv taux Giduc yaac gorngv taux Saadaan. Baamh mienh se dongh zengc njiec nyei yiem buangv domh kouv naanc nyei wuov deix Giduc mienh. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang se Ziouv zipv faaux mi'aqv, mv baac dongh buangh kouv naanc nyei wuov deix ziangh hoc, maaih mienh goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv, daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, baamh gen caux siemv zuiz wuov norm domh weic mbopv baeqc nyei weic. Naaiv zaang bun nqoi benx buo guanh, dongh gorngv taux setv mueiz nyei hnoi nyei nyutc zeiv. Weic naaiv yiem naaiv zaang 20 zaang za'gengh maaih camv nyungc. Sienx gorngv maaih 1000 hnyangx wuov guanh. Ninh mbuo sienx gorngv jiex liuz 1000 hnyangx Giduc oix nzuonx daaih. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi oix daaih se kuv fienx duqv zunh gormx lungh ndiev. Hnangv naaiv nor, sienx wuov guanh se yiem 2000 hnyangx nyei wuov deix ziangh hoc, haih hnangv maaih sienx nyei mienh camv faaux nor. Mv baac yiem naaic deix ziangh hoc lungh ndiev maaih mborqv domh jaax da'nyeic wuov nzunc zoux bun lungh ndiev nyei saeng-eix ndortv, ziouc maaih gunv guoqv nyei wuov jauv fai gongx ciangv jiez gorn cuotv daaih, aengx maaih ziex nyungc domh yunh mbeux. Mienh ziouc buatc gorngv lungh ndiev zuqc mietc nyei hnoi taux fatv aqv. Maiv sienx gorngv maaih 1000 hnyangx wuov guanh. Naaiv guanh lengc jeiv nyei gorngv taux Giduc oix nzuonx daaih nyei jauv. Naaiv guanh maaih la'nyauv fai nzaeng nyei jauv se ninh mbuo funx gorngv 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev se dongh ih jaax hnoi naaiv aqv. Naaiv jauv mienh maiv sienx gorngv maaih 1000 hnyangx. Weic naaiv ninh mbuo funx gorngv 1000 hnyangx se dongh mbuo ih jaax hnoi aqv. Maaih dauh fin-saeng mbuox heuc B.B. Warfield. Ninh hnangv naaiv porv mengh gorngv 1000 hnyangx se yiem wuov Tin-Hungh nyei sic. Mv baac buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc se yiem naaiv norm baamh gen. Yie ganh sienx nyei jauv se yiem wuov tin-dorngh maaih 1000 hnyangx, maiv daan 1000 hnyangx hnangv, mv baac se yietc liuz. Tin-dorngh se yietc liuz yiem nyei dorngx, maiv zeiz 1000 hnyangx hnangv. Sienx gorngv yiem ndaangc 1000 hnyangx wuov guanh, aengx maaih sienx yiem ndaangc 1000 hnyangx wuov guanh, se sienx ei jienv Laauc Yaangh 20 naaiv zaang. Giduc oix nzuonx daaih wuov zanc, ziouc jiez gorn 1000 hnyangx. Yiem 20 naaiv zaang duqv gorngv jienv mengh nyei, zuov Giduc nzuonx daaih ndaangc cingx daaih maaih 1000 hnyangx nyei wuov gitv lungh ndiev. Yiem naaiv zaang jiez gorn wuov deix nduoh yiemc maaih 1000 hnyangx. Naaiv joux waac nzamc jienv juqv nzunc, bun cing gorngv za'gengh longc jienv haic. Zinh ndaangc nyei jiu-baang sienx gorngv Giduc oix gunv jienv naaiv 1000 hnyangx. Haaix dauh maiv nyiemc fai maiv laengz zipv nor, ninh mbuo funx gorngv wuov dauh se benx njaaux jaav nyei mienh. Nqa'haav ziouc maaih deix mienh njaaux gorngv jiu-baang oix liepc faaux 1000 hnyangx. Jiu-baang oix zoux bun naaiv norm lungh ndiev dunh yunh, liuz Ziouv Yesu ziouc nzuonx daaih. Mv baac Ging-Sou maiv duqv hnangv naaiv nor mbuox mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv nyungc-nyungc dunh yunh nzengc nor, zungv maiv maaih waaic nyei sic caux mborqv jaax nyei jauv yaac maiv zuqc dingc zuiz aqv. Weic naaiv mbuo maiv sienx gorngv lungh ndiev haih dunh yunh nzengc. Yie sienx gorngv maaih 1000 hnyangx naaiv gitv lungh ndiev, yaac sienx gorngv se Giduc nzuonx daaih ndaangc nqa'haav cingx daaih bieqc 1000 hnyangx. Weic zuqc da'yietv, se gorngv Saadaan zuqc zorqv mingh maiv haih maaih 1000 hnyangx. Se gorngv Saadaan duqv bungx jienv nor, mbuo ziouc maiv haih duqv bungx nqoi. Da'nyeic, laaix zuiz zuqc zioux nyei jauv zuqc mietc nzengc mingh ndaangc 1000 hnyangx taux. Ging-Sou duqv fiev jienv gorngv yiem deic-bung-huaang zungv oix cuotv biangh buangv nzengc. Da'faam daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv se yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac wuov deix Giduc mienh oix nangh daaih ndaangc 1000 hnyangx taux. Se gorngv ninh mbuo nangh daaih ndaangc buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo oix zuqc aengx zuov 1000 hnyangx. Naaiv maiv horpc zuqc hnangv naaic. Naaiv deix sic Ndaa^ni^en Sou duqv gorngv jienv mengh nyei yiem Ndaa^ni^en 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc gorngv, Wuov zanc goux meih nyei ba'gi yungh wuov dauh domh fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en, oix jiez daaih, ziouc maaih domh zeqc naanc. Yie liepc guoqv daaih taux wuov zanc, maiv maaih jiex ndongc naaiv nzunc. Mv baac wuov zanc meih nyei guoqv nyei baeqc fingx da'faanh maaih mbuox fiev jienv yiem wuov buonv sou-daanh ziouc duqv njoux. Daic mingh nyei mienh camv nyei oix nangh daaih. Maaih deix ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maaih deix yietc liuz zuqc baaic hmien diev nyaiv. Naaiv se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Nqa'haav buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc jiex liuz, ninh mbuo ziouc oix duqv nangh daaih. Mangc I^saa^yaa 25 zaang da'betv mingh taux da'juov yiemc. Weic naaiv Giduc daaih nyei mouz deic se weic oix bun mienh duqv ziangh jienv. Mangc Yo^han Sou da'hmz zaang 21 yiemc, 25 yiemc, 28 taux 29 yiemc. Da'feix, buangh domh kouv naanc zengc njiec wuov deix Giduc mienh oix zuqc caux jienv zinh ndaangc daic mingh wuov deix Giduc mienh lomh nzoih nangh daaih caux Giduc gunv 1000 hnyangx. 1000 hnyangx se baamh mienh zuqc sinx nqa'haav laai wuov nzunc. Naaiv se weic dau wuov deix mienh dongh sienx gorngv lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc zoux bun baamh mienh haih goiv hnyouv. Mv baac gengh zien nor, baamh mienh se benx zuiz-mienh, dongh maiv haih tengx duqv ganh. Maiv gunv yiem 1000 hnyangx nyei setv mueiz, baamh mienh corc se doix-dekc jienv Tin-Hungh nyei. Baamh mienh nyei hnyouv ngaengc yaac kungx oix zoux waaic sic hnangv. Se gorngv meih caux yie mangc hnangv Tin-Hungh mangc mbuo nor, mbuo zungv maiv haih zipv duqv ganh aqv. Mv baac mbuo ganh kungx laaic duqv mbuo ganh se longx haic, zeiz nyei fai? Mbuo laaic duqv mbuo ganh se mienh longx mienh, Mv baac ei Tin-Hungh mangc nor, lungh ndiev mienh mbuo se zuiz-mienh. Yiem 1000 hnyangx naaiv se benx sinx baamh mienh nyei jauv aqv. 1000 hnyangx se benx Tin-Hungh dau nyei waac. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc gorngv, Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Naaiv se Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh yiem naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc, se dongh 1000 hnyangx naaiv gitv lungh ndiev aqv, dongh Tin-Hungh caux Ndaawitv liepc nyei ngaengc waac. Mangc 2 Saa^mu^en 7 zaang 12 yiemc mingh taux 17 yiemc, nyei 13 zaang 5 yiemc. Tin-Hungh maiv bungx ndortv ninh laengz nyei waac. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv bungx ndortv ninh laengz jiex nyei waac. Singx Nzung Sou 89 zaang 34 mingh taux 37 yiemc. Naaiv se dongh douc waac mienh gorngv jienv nyei waac. Douc waac mienh gorngv jiex yiem Singx Nzung Sou 2 zaang 45 yiemc, aengx caux 110 yiemc. I^saa^yaa 2 zaang 1 mingh taux 5, 11 zaang 1 mingh taux 9, 60 wuov yiemc, 61 zaang 3 mingh taux 62 wuov yiemc, aengx caux 66 wuov yiemc. Ye^le^mi 23 zaang 3 mingh taux 8 yiemc, 32 zaang 37 mingh taux 44 yiemc. E^se^ken 40 mingh taux 48 zaang. Ndaa^ni^en 2 zaang 44 mingh taux 45 yiemc, 7 zaang 13 mingh taux 14 yiemc, 12 zaang 2 mingh taux 3 yiemc. Mikaa 4 zaang 1 mingh taux 8. Se^kaa^li^yaa 12 zaang 10 mingh taux 14 zaang 21 yiemc. Naaiv deix douc waac mienh duqv gorngv taux nyei deic-bung aqv. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Mbuo oix gorngv taux mienv nyei hungh zuqc wuonx 1000 hnyangx. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx buatc dauh fin-mienh yiem lungh njiec daaih, buoz nanv jienv ndo haic wuov norm kuotv nyei forv-zeih caux diuh domh limc. 2 yiemc, ninh zorqv jiu hungh, dongh loz-hnoi wuov diuh domh naang, se mienv nyei hungh, Saadaan, longc limc ndoh jienv 1000 hnyangx. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 3 yiemc, fin-mienh zorqv ninh zoi njiec ndo haic wuov norm kuotv, forv jienv kuotv nyei gaengh yaac nqaapv jienv yienx, maiv bun ninh cuotv mingh nduov maanc guoqv mienh, maanc guoqv nyei mienh, zuov taux wuov deix 1000 hnyangx jiex liuz, nqa'haav oix zuqc bungx ninh cuotv caamx. 1000 hnyangx naaiv joux waac yietc zungv se maaih juqv nzunc. Maaih i nzunc duqv gorngv jienv yiem naaiv deix buo yiemc. Gengh zien nor, kungx yiem 20 naaiv zaang hnangv duqv gorngv taux 1000 hnyangx. Mv baac Tin-Hungh duqv gorngv jienv taux juqv nzunc, oix zuqc gorngv mbu'ziex nzunc cingx daaih zien, weic zuqc maaih deix mienh buatc gorngv benx longc jienv haic, weic zuqc Ging-Sou duqv gorngv jienv 1000 hnyangx taux ih zanc. Mv baac naaiv joux waac maaih juqv nzunc yaac gorngv taux Saadaan caux jienv. Saadaan zuqc wuonx jienv ndaangc 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev taux baamh mienh gorngv taux lungh ndiev taaih-baengh nyei jauv, deic-bung bungx zuoqc nyei jauv, Giduc nyei win-wangv oix gunv lungh ndiev, ninh mbuo maiv haih bun naaiv deix sic cuotv daaih. Fin-mienh caux wuov diuh jiu-hungh mborqv jaax. Fin-mienh longc limc ndoh jienv jiu-hungh 1000 hnyangx. Saadaan nyei qaqv ziouc suei mi'aqv. Mangc Yu^ndaa 9 yiemc, Laauc Yaangh 12 zaang 7 mingh taux 9 yiemc. Ndo haic wuov norm kuotv yiem 10 wuov yiemc, se maiv zeiz gorngv taux deic nyuoqc. Nqa'haav oix zuqc bungx ninh cuotv caamx. Naaiv joux waac za'gengh aqc duqv mengh baeqc haic weic haaix diuc Tin-Hungh zorqv Saadaan ndoh liuz nqa'haav aengx bungx nqoi caamx. Tin-Hungh ganh maaih ziangx ninh nyei mouz deic. Weic haaix diuc Tin-Hungh nqoi nzuih bun maaih waaic nyei jauv cuotv daaih? Yie sienx gorngv Tin-Hungh maaih longx nyei za'eix mv baac maiv gaengh biux mengh nzengc mbuox mbuo. Mv baac maaih hnoi Tin-Hungh ganh oix biux mengh nzengc daaih aqv. Mbuo nyei buonc se oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. sienx wuonv yaac yangh gan jienv Ziouv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mbuo nyei buonc. Bungx hnyouv sienx wuonv yangh gan Ziouv mingh. Maiv gunv mbuo maiv mengh baeqc, maiv bieqc hnyouv nzengc, mv baac mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh zorqv Saadaan wuonx jienv 1000 hnyangx, weic zuqc se gorngv Saadaan corc se duqv bungx nqoi nyei nor, ziouc maiv haih maaih 1000 hnyangx naaiv gitv lungh ndiev aqv. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'feix mingh taux da'luoqc yiemc, mbuo oix gorngv taux Giduc zoux hungh gunv 1000 hnyangx. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Yie aengx buatc ziex norm weic zueiz jienv weic wuov deix duqv lingc siemv zuiz. Yie yaac buatc weic tengx Yesu zoux zorng-zengx yaac zunh Tin-Hungh nyei doz, zuqc hngaqv jaang ndutv wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo maiv zaangc jiex hieh ga'naaiv fai hieh ga'naaiv nyei fangx, yaac maiv nqaapv hieh ga'naaiv nyei yienx yiem ninh mbuo nyei biorngh fai buoz. Ninh mbuo nangh daaih duqv caux Giduc zoux hungh gunv 1000 hnyangx. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'hmz yiemc. Naaiv se mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei daauh baan. Zengc njiec wuov deix daic mingh nyei mienh zuov taux buangv wuov deix yietc sinx hnyangx cingx daaih nangh. 20 zaang da'luoqc yiemc. Haaix dauh maaih buonc caux daauh baan nangh daaih nyei mienh, wuov dauh se cing-nzengc orn-lorqc aqv. Da'nyeic nzunc daic nyei jauv gunv maiv jienv ninh mbuo, ninh mbuo yaac duqv zoux Tin-Hungh nyei sai-gorx, yaac duqv caux Giduc gunv 1000 hnyangx. Yiem domh buangh kouv naanc nyei ziangh hoc maaih mienh camv nyei sienx, weic sienx fim zuqc daix daic. Mv baac nqa'haav ninh mbuo aengx nangh daaih caux Giduc gunv 1000 hnyangx. Yiem wuov deix douc kouv naanc nyei 3 hnyangx bienx, mv baac yietc liuz duqv orn-lorqc nyei yiem 1000 hnyangx. Se hnamv mangc gaax ndongc haaix nyei orn-lorqc weic zuqc mbuo duqv caux Giduc gunv naaiv norm baamh gen. Naaiv joux waac se hnangv yiem ganh norm dorngx dongh douc waac mienh duqv gorngv jienv nor, da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv. Maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac. Yiem da'nyeic Bide da'yietv zaang 20 yiemc, eix leiz se maiv haih dorh nduqc yiemc Ging-Sou daaih porv mengh fai longc zoux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv douc douc Ging-Sou maaih eix leiz nuqv taux Giduc. Mbuo cingx daaih oix zuqc longc yietc buonv Ging-Sou dongh tengx porv mengh taux Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv norm weic za'gengh gorngv taux hungh weic aqv. Weic sienx fim zuqc daic nyei mienh, Ziouv Yesu Giduc, Ging-Sou nyei waac hieh ga'naaiv, miuc-fangx hieh ga'naaiv nyei yienx, ninh mbuo nyei biorngh fai buoz 1000 hnyangx za'gengh benx 1000 hnyangx. Naaiv za'gengh ei jienv waac-nyouz aqv. Maiv zeiz waac-beiv. Daic mingh nangh daaih nyei jauv nyei eix leiz se daic mingh aengx nangh daaih nyei sin. Naaiv joux waac se Baulo duqv porv mengh taux Giduc mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei sin yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang. Yie aengx buatc ziex norm weic zueiz jienv weic wuov deix se dongh daic mingh nangh daaih nyei daauh baan caux yiem gitv-gitv lungh ndiev duqv njoux nyei mienh. Daic mingh nangh daaih nyei daauh baan se jiez gorn yiem Giduc nangh daaih liuz nqa'haav mbuo ziouc aengx nangh daaih. Giduc mienh duqv zipv mingh, mv baac ndaangc buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, mangc Laauc Yaangh Sou da'feix zaang, nqa'haav naaiv deix ziangh hoc jiex liuz, se dongh tengx Yesu zoux zorng-zengx yaac zunh Tin-Hungh nyei doz zuqc hngaqv jaang ndutv wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo maiv zaangc jiex hieh ga'naaiv fai hieh ga'naaiv nyei fangx, yaac maiv nqaapv hieh ga'naaiv nyei yienx yiem ninh mbuo nyei biorngh fai buoz. Mangc Ndaa^ni^en 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Naaiv deix Giduc mienh se daic mingh aengx nangh daaih nyei daauh baan. Caux zengc njiec nyei wuov deix daic mingh nyei mienh oix duqv caux Giduc gunv. Yie sienx gorngv jiu-baang oix duqv zoux Giduc nyei siang-mbuangz, yaac duqv caux Giduc yietc liuz gunv. I^saa^laa^en Mienh caux Janx camv nyei maaih deix zungv maiv zuqc buangh daic nyei jauv, oix duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Naaiv deix mienh se yiem 1000 hnyangx duqv sinx cuotv daaih nyei mienh. Fih hnangv nyei, Giduc nyei sin daaih wuov zanc ninh buangv nzengc domh njang-laangc. Giduc Mienh mv baac dauh dauh zueiz yietv zueiz nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nduov wuov nangh daaih nyei dauh dauh. Nqa'haav Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv yaac oix nangh daaih. Ninh mbuo yaac duqv zoux Tin-Hungh caux Giduc nyei sai mienh. Eix leiz se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, naaiv se Tin-Hungh dingc ziangx nyei mouz deic. Cuotv I^yipv 19 zaang 6 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc zoux yietc fingx sai mienh fu-sux yie, yaac benx yie nyei cing-nzengc fingx. Naaiv deix waac meih oix zuqc gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh. Apc^laa^ham zoux ninh nyei hmuangv doic nyei sai mienh. Lewi yaac zoux sai mienh nyei fingx. Aalon zoux domh sai mienh. Tin-Hungh ganh zoux Ziouv gunv naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc nor, I^saa^laa^en Mienh oix duqv zoux sai mienh, weic zuqc Ziouv ganh ginv daaih. Yiem Ging-Sou douc waac mienh duqv gorngv taux 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev, gauh camv ganh gitv lungh ndiev. Tin-Hungh nyei guoqv se benx douc waac mienh nyei domh hoc-dauh. Ninh mbuo dauh dauh mangc mingh taux 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev. Naaiv se dongh oix liepc yiem naaiv norm baamh gen wuov norm guoqv. Weic naaiv mbuo buatc taux domh douc waac mienh mangc taux, gorngv taux nyei se 1000 hnyangx nyei wuov gitv lungh ndiev. Naaiv se yiem naaiv baamh gen nyei guoqv, dongh Ziouv oix gunv 1000 hnyangx, benx 1000 hnyangx dongh taaih-baengh haic nyei ziangh hoc. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 7 mingh taux 9 yiemc, mbuo oix mangc taux Saadaan duqv bungx cuotv daaih. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 7 yiemc Ging-Sou gorngv, Buangv wuov deix 1000 hnyangx, Saadaan ziouc duqv yiem wuonx ninh wuov norm loh bungx cuotv daaih. Ninh ziouc mingh nduov lungh ndiev biei bung maanc guoqv nyei mienh, se Gokc caux Maa^gokc. Saadaan oix nduov ninh mbuo gapv zunv daaih mborqv jaax. Mienh soux camv haic, ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. 20 zaang 9 yiemc. Ninh mbuo mingh buangv lungh ndiev, yaac weih jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei ciangv caux Tin-Hungh hnamv wuov norm zingh. Mv baac douz yiem wuov lungh njiec daaih buov mietc nzengc ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv gorngv Laauc Yaangh Sou se gorngv taux setv mueiz nyei jauv, lengc jeiv se nqa'haav laai wuov deix i buo zaang, se gorngv taux Saadaan caux baamh mienh doix-dekc Tin-Hungh nqa'haav laai wuov nzunc. Naaiv se benx dongh Saadaan doix-dekc Tin-Hungh nqa'haav laai wuov nzunc, yaac benx dongh baamh mienh doix-dekc Tin-Hungh nqa'haav laai wuov nzunc. Ei jienv naaiv douc Ging-Sou gorngv nor, yiem 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev se benx sinx mienh nyei ziangh hoc. Saadaan duqv bungx cuotv daaih, ninh oix gunv mienh. Maaih yietc dauh mienh zuqc nduov mingh. Naaiv guanh mienh yiem haaix daaih? Naaiv za'gengh longc jienv haic. Dau nyei waac se maiv daan maaih mienh camv nyei duqv bieqc 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev hnangv. Mangc I^saa^yaa 11 zaang 6 yiemc, 65 zaang 20 yiemc. Naaiv deix ziangh hoc seix lungh ndiev maaih mienh gauh camv jiex. Butv baengc nyei jauv oix zutc nzengc, weic zuqc laaix zuiz zuqc zioux nyei jauv zuqc mietc nzengc mi'aqv. Lungh ndiev mienh maaih za'eix zoux cuotv ziex nyungc nyanc hopv, wuov gaux baeqc fingx nyanc, mv baac baamh mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv haih goiv yienc. Maaih ziex dauh mienh zuqc Saadaan nduov leih go, wuov yaac guangc Tin-Hungh mingh. Haiz maiv nangc oix sienx mv baac mangc gaax ih jaax nyei lungh ndiev nor, ziouc za'gengh buatc hnangv naaic nor aqv. Baamh mienh doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv se biux mengh taux mienh nyei hnyouv hnamv nyei jauv. Mienh nyei hnyouv hnamv nyei jauv hnangv haaix, mienh cingx daaih doix-dekc Tin-Hungh hnangv wuov. Weic naaiv mbuo buatc taux mienh ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mienh hnamv nyei jauv se gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux gunv maiv a'hneiv fai maiv kangv muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Ye^le^mi gorngv taux mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaic nyungc hnyouv? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ye^le^mi gorngv mienh nyei hnyouv za'gengh guv guaix jiex maanc muotc. Maanc muotc nyei nyungc-nyungc mienh nyei hnyouv za'gengh guv guaix jiex, za'gengh waaic haic. Weic naaiv bun cing mbuo baamh mienh ganh maiv haih duqv njoux, maiv haih zoux haaix nyungc weic njoux ganh, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic za'gengh waaic haic. Maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv ganh nyei maengc, maiv haih fiou duqv gong-daqv, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei hnyouv guv guaix jiex ndaangc. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njoux en. Maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Meih caux yie maiv hiuv duqv gorngv mbuo ndongc haaix nyei waaic, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei la'hlopv. Tin-Hungh hiuv nzengc. Mbuo maiv haih bangc ganh nyei za'eix zoux duqv horpc Tin-Hungh. Maiv haih bangc ganh nyei qaqv zoux duqv horpc Tin-Hungh. Maiv gunv maaih hnyouv hnamv cuotv longx nyei jauv mv baac dangh baav beiv taux waaic nyei jauv, guv guaix nyei jauv nor, mbuo baamh mienh nyei hnyouv za'gengh guv guaix jiex nyei maanc muotc. Yiem Lomaa Sou da'betv zaang da'cietv yiemc gorngv, Hnangv naaic haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic ziouc benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Weic zuqc baamh mienh zoux nyei sic maiv haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic zuqc baamh mienh zoux nyei sic gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, weic zuqc ninh maiv haih ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Naaiv deix mienh se yiem 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev, dongh Giduc gunv jienv nyei ziangh hoc. Yie ganh hnamv daaih ninh mbuo ziouc haih youx haic mv bei, dongh Giduc zoux Ziouv gunv nyei ziangh hoc, ninh oix mbuo ei jienv ninh dingc nyei za'eix. Mv baac doix-dekc Tin-Hungh nyei wuov deix mienh nor, ninh mbuo ziouc zuqc Saadaan nduov mingh, zoux bun ninh mbuo maiv oix muangx, maiv oix ei Tin-Hungh nyei waac. Da'hnangv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, dongh Saadaan nduov mienh maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nyungc doix-dekc nyei jauv se heuc Gokc caux Maa^gokc. Ziex dauh porv mengh Ging-Sou nyei mienh sienx gorngv se yiem E^se^ken 38 zaang taux 39 zaang, dongh gorngv taux Gokc caux Maa^gokc. Mv baac gengh zien nor, maiv zeiz, weic zuqc naaiv norm dorngx nduov mienh mborqv jaax nyei jauv se gorngv jienv yiem haaix deix ziangh hoc, yiem haaix norm dorngx, caux maaih haaix dauh caux haaix dauh daaih mborqv jaax, se dongh wuov norm mbuox heuc hnangv. Yiem E^se^ken 38 taux 39 zaang, se yiem baqv bung maengx daaih nyei Gokc caux Maa^gokc, se win-wangv dorh jaav nyei jauv nduov mienh, laaic duqv haih maaih taaih-baengh nyei jauv. Nduov mienh nyei jauv nqa'haav laai wuov nzunc, m'daaih dongh wuov norm mbuox se Gokc caux Maa^gokc. Ih jaax nyei lungh ndiev mbuo duqv buatc jiex naaiv deix sic. Mborqv domh jaax da'yietv wuov nzunc, zoux bun guoqv zaangc waaic camv. Maiv daan ndongc naaic hnangv, nqa'haav lungh ndiev aengx maaih mborqv domh jaax da'nyeic wuov nzunc. Da'yietv wuov nzunc dungv weih guoqv zaangc waaic camv aqv. Maiv daan aengx maaih mborqv da'nyeic nzunc domh jaax, guoqv aengx gauh waaic njiec. Taux ih jaax hnoi zungv zanc-zanc haiz mborqv jaax nyei jauv cuotv, zeiz nyei fai? Ih zanc mbuo zungv corc maaih mborqv jienv jaax yiem. Latv^sie caux Ukraine, I^saa^laa^en caux ziex norm guoqv, Iran, maiv daan Taiv deic caux Cambodia fai Kampuchia, Janx-Kaeqv caux Daiv^wanx, Meiv Guoqv caux Iran. Naaiv deix fienx, naaiv deix mborqv jaax nyei jauv, ih jaax hnoi dungv maaih camv jienv daaih. Nziex yiem nqa'haav hingv zungv haih maaih mborqv domh jaax da'faam nzunc mv bei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc mbuo dungv mangc, dungv buatc, dungv aengx haih maaih mborqv domh nzunc, mborqv domh jaax da'faam nzunc. Lungh ndiev maiv hnangv loz. Lungh ndiev gunv zoux gunv orqv jienv mingh, gunv zoux gunv waaic jienv njiec, weic zuqc Saadaan gunv jienv zoux bun mienh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Yiem E^se^ken 38 zaang taux 39 nyei mborqv domh jaax, se benx Goqc caux Maa^goqc da'yietv nzunc. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'betv yiemc, se benx Goqc caux Maa^goqc da'nyeic nzunc. Maiv gunv mbuox se heuc fih hnangv nyei mv baac mborqv domh jaax nyei jauv se maiv fih hnangv, se benx Saadaan oix doix-dekc Tin-Hungh nqa'haav laai wuov nzunc. Doix-dekc caux ngaengc Tin-Hungh nqa'haav naaiv nzunc se za'gengh hngongx haic. Naaiv nzunc yaac maiv hnangv daauh nzunc dongh yiem E^nden Huingx wuov, se maiv zeiz jiez gorn mv baac benx setv mueiz, dongh baamh mienh maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv maaih haaix nyungc aqc cuotv liuz zuqc dingc zuiz nyei jauv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv. Mbuo duqv buatc taux baamh mienh nyei hnyouv gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Mbuo duqv buatc taux Saadaan yaac nduov mienh, zoux bun mienh doix-dekc Tin-Hungh. Saadaan duqv bungx cuotv daaih nyei ziangh hoc se bun maanc guoqv mienh doix-dekc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei zien leiz. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh duqv mbenc ziangx hnyouv zipv Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo faix fim mbungh jienv mv bun Saadaan nduov baamh gen lungh ndiev mienh, lengc jeiv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun sienx dingc, sienx wuonv, sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Dongh maiv gaengh sienx nyei, tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo duqv haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh weic zuqc setv mueiz nyei hnoi taux fatv aqv. Ziouv Tin-Hungh yaac za'gengh oix siemv lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Dauh dauh mienh dongh yiem naaiv baamh gen zoux nyei, Tin-Hungh ganh oix siemv. Se gorngv maiv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, maiv sienx kaux meih Ziouv Yesu nor, taux Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo mouz laanh mienh yaac za'gengh biaux maiv ndutv Ziouv dingc zuiz nyei hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic bun mienh haih goiv hnyouv sienx meih, liuz duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ceix fuqv Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun naaiv deix zien leiz mingh taux mienh muoz-doic nyei hnyouv, donv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo souv wuonv yaac sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh caux dongh yiem dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。